Ene do punyo nidi noi, punyo age, hintu sedok onyo jono dokke punyoban manuj noi ami, dole guri babi sele. Hitte ole manje ek dok, amone ek dok. Onyo jono gorot, majon manjo gorot jonmo ole mane hi hebe selli ap? Manuchchore hoda bad dinei di hugurun judi mane paleleyo, babbare ba. Hoto suge suge tha no. Se jagat ami mane degong ole hi hoide suge suge batton pujoro no judi. Sanye dhoronor. Te hintu Bhogoban Buddho hi hoide sinire nolai. Bhogoban Buddho hoide olode nijor hormoganor onusare gurinei olode nijor jonmo. Hiye gorib, hiye majon. Manje judiyo ba dan bicche no jan. Dano hoda hole do nole onek jone mone gorone, "Ei bhantegunor lab." Hintu asole bicche jujoni tomare ekka hoda hong. Jinis se oi. Te hintu dan do hono arekkan agede, bana bhantegunore dan golle no oi do. Jaro jar dan guri pare. O, gorib gorib manuchunore bebe dan guri pare. Sere sere bhat hei no padonde, sigunore dan guri pare. Sere sere ghor bari nei de, sigunore dan guri pare. Habor subor uri pini no padonde, sigunore dan guri pare. Jen de sen dan, jare dido sat, osubide nei. Jare sat dan guri pare. Ei se dano kormo jigune nahi goron, igun jonmo jonmantore sangadik guri majon, majon onde. Ami dan ekka ham gocchei henelai, amattun ei ecche nenei, helle nenei. Tenga poije sob somoi no tan, dhon sompodo no tai, hissu no tai. Bedo ole hi hoide obosse barokto oi. Noni hodagan? Senottei onek jone dano hoda hole judi obo harap pele, hintu asole danor darai ikko manuj hedokke dhoronor jinghani lab guri pare, hedokke dhoronor hi hoide bhog sompotti pai, siyen porikolpona guri parar noi. Hintu tobe iyen sotto, hintu dan gotte somoyot do sroddhagan obossoi dorkar oi. Jibere dan guribe siber proti sroddhagan tha puribo tor. Siber proti bolte je jibere dan gotte sot aide, to dano kormoganor proti tor sroddhagan tha puribogoi. Dano kormoganor proti tor jodi sroddha ojede, tale mane se danor punyor phol honodin britha no jai. Sere sere tumi no dego ye ek dagi ye hi hoide manje to bhat magi magi han. Sigunore jodi bhat dileyo sokke dan oi. Sere sere ek dagi habor subor uri pini no pande bo. Sigunore habor subor dan golleyo dan oi. Dan mane olode dan, dilei dan oide. Jinissan ejotte jodi dan guri guri jodi obbes ole ontor monottun luppan, hingsagan ekka hom oi. Meye doye bari jai oi. Jibere tui dibi, jibere tui dan guribi, sibe tor proti ekkena meye doye pudi udibo sibettun. Sanye dhoronor ekkan mane ei antorik ikko hudum ikko baja iye udi, iye jonmo oi. Antorik hudum ekkan jonmo oide ai de. Senotte dano kormo jara jara nahi agadi gojjon, tara ekkuno bortomane majon, majon oyon. Te hintu majon onei oi jara jara ekko bortomane dan no gotton, igun bobissode aro je majon obakke siyen honodin hoda oi no pare. Te ebong ki jara jara nahi ei jonomot gorib gorib guri oye, goribo hale dan gotte hosto do. O, ta poreyo jodi jigini singiri sai mane guri palle, dan kormo jodi guri palle, sokke te na ei goribo jinghaniyan pelei parede. None hodagan. Ei senottei hodokkani hoda agede olode punyot punyo bare, papot pap bare. Punyor phole jodi mane ekkena gom gorot jonmo lole, sokke hede se punyoganor phole tui silo rokkena bekkun guri paribegoi. Te hi hoide dano kormoyo guri paribegoi. Manjore sahajjo sombol gorana ai jinissan de. Te hintu gorib judi ole manan olode sil rokkena bekkun gotte hosto, dan adi punyo kormo gotteyo hosto oi. O? Bises gurinei nijor sroddhaganore bitti dinedi judi dan kormo judi golle sokkene mohot phol oi. Bohut otite ek somoy hi oye, tara dibe bhei elak. Dibeye ma bap nei, bana dibe agon. Ene ene ekkan hussel hoda ekko gojjon tara de. Sei hussel hodabot ekdine sigon bheibo jeye. Sigon bheibo jeinei je sokke jugot do hono iye husselo roj perebar machine no elo. Husselani habibo 15 bot guri thonne ai. Husselo rojjani puribette ai. E sanye gurinei den hussel iye habi annegoi ekkan tattei ar ekkan ta bor bheibottei. Sedinne je tararo mane punyo bhaggo hullede ai. Sedinne Paccheko Buddho ikko, sibe olode Maharani Padmavatittun pachchot po elakke, se pachchot pogun tara pachchokko Buddho oyonnoi. Se Maharani Padmavati olode ei amar ei Buddho jugor moddhe Utpalabonna bhikkhuni, te sokkene jugot Padmavati Maharani oine jonmo loyede, ejotte pachchot po peye. Ei se pachchot po bekkun pachchokko Buddho oyonnoi di. Ei sottun ikkoi pachchokko Buddhoi. Te sidinne Nirod Somaboti dinottun udine udine nejadi, ecche mui hare sombol gurim mui. Ecche mane mui hare onugrihito gurim. Se jinissan sene sei, te dekkede mane ei igunore dekke, ei dibeyore dekke. Te ene ene hi gojje, te tarar punyo pebar moton upojukto mon manosikota age na nei, punyo hame paribar moton mon manosikota age na nei. Te jokke nahi dekkede tarattun punyo hame pariber sanye khemota age, te hi gojje, Gandhamadam porbodottun akash marge uri eneyei se guro beibo hai sot ecche. Ene ene se guro beibo bhantere denede, pachchokko Buddhobore denede tar ontoranot ektal guri ekko sroddha utponno onei ta bakko se huchelani rochchane iye guri gurai Buddhore dan gocche. Buddhore dan guri guroi, ei, mane aro ekkan agede, siyeno aro dan gocche, siyen ekko ta mujungot pei heye. Jiyen te dan gocche siyen aide, ekkore pei heye. Te aro mane, aro ekkan se huchelano mane pere puroi di. Ubon heinei hei aro ekkan di. Te mone mone babette, iyeni aro mane pachchot aro agona uno, ei 499 jon agonne, sigunore bak dibogoi ai. Se manosikota loi. Ei siyen dan gotte pratna gocchede, "Bhante, tui je gyanan peyoj, muiyo se gyanan pedong." Senokke dhoronor guri mane pratna gocche. Te pachchokko Buddhoboyo, "Icchitaṃ patthitaṃ tuyhaṃ," senokke dhoronor gurinei, bile tor mono aja, ei hi hoide purnimar san janye guri puripunno oi, sanye guri puripunno ok. Dokke dhoronor gurinei tare ashirbad didai, akash marge uri jeye. Ene ene emon ekkan riddhi prodorshon gocche. Sei Gandhamadam porbot song uri jade dege, dekki denedi ene ene. Tarare sei bagi pachchokko Buddho unore sei huchchelo rochchani bak guri dedeyo. Ede jahate dege sanye guri riddhi mane jukkol bocche ai. Te ede sini bekkani delo. Ene ene jade jade somoyot ada podot ta bebore lat peyegoi. Hoide hudu jeyo? Hoide huchchelo hodat ekka jeyonge. Ar magana magana jeinei, magana magana hitte jeyocche? Nadononge ekkan den huchchel adot guri ole ejong. Hoide ette ette ene hoide mui den huchchel happong anongor. Hintu ette ette hoide pachchokko Buddho ekko lagot peyong. Ei se pachchokko Buddho bore lagotte pebei se huchchelani dan gocchong. Mo bakko dan gocchong. Huchchelo rochchani mo bakko dan gocchong, te to bakko yo hoide dan gocchong. Judi tottun judi tenga lagile tenga dim, otoba mane punyo judi lagile punyo dim, punyo bak dim, ejan jedonor. Te bile seni hi gocche pachchokko Buddhobo? Hoide mo mujungot hiju heye, te aro akash marge uri jeinei je bagi aro 499 jonore bak guri digoi. Te jokhon se hodani hor, edare ekkore purore mane goda iye oye. Iyeganot ekkore mane iye punyo songsarotte ai de, jara hoda hodonne dokke oyede ai. Se hodani suni suni ene ene sadhu sadhu holo, mane hoide se punyogani mui tare bak dilung se hoda hor ede. Edeyo sadhu sadhu holo, te teyo sot pratna gollode. Tottun je gyanan age Bhogoban, muiyo se gyanan pedung. Ei jani teyo mane pratna gocche de. Ekdine hi oye, se tara se Buddhantor kolpobo morona poredi tara dojone sorgot jeyon. Ek Buddhantor kolpo song tara sorgot oyonnoi. Ek Buddhantor kolpo bolte hare bujai? Jemon ikkunu ami ido Buddho sasonan do je age, ei Buddho sasonan tumonar poredi aro mane songsaran je thebo. Ei se iye, mane ek Buddho sere ar arekko Buddho sere sinere Buddhantor kolpo hoi ai de. Ei sei ek Buddhantor kolpo song tara sorgo sidur oyondoi. Ek Buddhantor kolpo poredi Bhogoban Bipassi Buddho pittimit abirbuto oyegi. Bhogoban Bipassi Buddho pittimit jokke nahi abirbuto oye, sei lokkene indi undi goda mane tayo dhormo prosar gorer. Onek jone ta dhormo hoda sune sune dugottun tran padon, dugottun uddor odon. Sei Bipassi Buddho ek somoye manuchunore te hotte, nijei dan kormo guribo, nijei punyo kormo guribo, manjereyo punyo kormo te sujog subide guri dibo, siyen begottun bej uttom oi. Se manuchune jonme jonme tara gedi hudummo sara guri jonmo no lon. Amar gedi hudummo thele yo don ole se gedi hudummogun amar birod on. Hudummo thene hudummo niti dok. O, hodokko manuj jon olode hudum no oye gurinei gai gai hudum ondi, gai gai monot mane ekkan gom lage. Sigun to sedokke ekkan mane monor malis, monor milon ekko oi jai oi. Noni, dukko senokke dhoronor age. Te jara jara nahi ek somare milinei mili punyo hormo goron, sigune tara senokke dhoronor guri hudummo onei tara jonmo loi paron de. Jinissan ejette de. Te ikkunu senottei ede nijeyo gore, manjore gore, manjoreyo guribatte sujog de. Se hodagan jokke nahi, se supolan jokke nahi hor peye ikko manje. Se manuccho te hi gorede, prottek din goda adaman dul pidi pidi berai, dagi manucchunore dagi hoi hoi berai, helle bile Buddho pujo obo, dhormo hoda sunibar sujog obo, dan guribar sujog obo, bap bei ma bon lok, jattun jattun mone hoi tumi punyo hami pariba, omuk jagat, e janye guri dagi hoi hoi beredo. Sei dinne sibe aro sanye guri dagi hotte somoyot igune se bor bheibo aro bor bhei, guro bheibo aro guro bhei onei oi ikko majon manye oro jonmeyonne de. Se Bippossi Buddho amologo hoda hongotte. Majon manye oro jonmeyonne. Ene ene tarar bap magun polle janar poredi tara dhon sompodor jabotiyo goda bekkan malik oyon. Tara mane majon oyonne ai de. Te hi oye ghotona, bor bheibo se hodagani jokke nahi sunye, se prosaran sunine suni, te te dhormo hoda suno jeye. Dhormo hoda jokke nahi suno jeye, se dhormo hodat Bhogoban Buddho gone dano hoda, silo hoda, bhabona hoda, ejanye guri dharabahik guri tara dhormo desona goron. Se dhormo hoda sunine suni ede mone mone babette, mui ei hi hoide probojje jinghani hadeballa judi sange oi ghor giritti gurinei guri mui probojje jinghani hade no parim. Jinghaniganot judi mui judi mok lole, mui judi ghor giritte judi thangele, sokke mor dukko ei jala jontronagani bar bane, bar bane pem mui. Jonmo jonmantor mui hide pem mui. Ebong ki ei jonmobodo mui judi mok longe oi, mor judi posoba judi onne oi, igunor jala jontronagani mui je pem. Haje senolai mui giritte no onne, bhante ole te dol obode. Ei siyot Bippossi Buddhottun te ei mane bhikkhu obatte pratna gocche. Hoide bhante muiyo probojje lobar na sang. Tor hoide onumoti lobar senokke hono jana nei na? Hoide bhante agon. Tattun permission makko ja hor. Tare akke jana go ja hor de. Ene je guro bheibo sidu, guro bheibo sidu jene ja hoide sitte mui habor lom mori, habor lom mui. Hoide da hitte sede, no jenya. Jokke mama mocche, mama mocche lokke tui more mabo, ma sai para guri seyot. Baba murineyo, tui more baba dokke guri nirinei seyot. Ta tui judi jacche ikkunu mui gai gai hi gurim? Ektal amar dhon sompot age, ei dhon sompottani loi do ami punyo hormo guri paribong do, egottore milinei mili. Mon manosikota judi manjor gom thele malen, sokkene lub lalosagani hom thai. Lubpan judi bej ole do, olode beye beye maramari gorede, sompotti harahari gorede. O, babe pude maramari gorede, babe pude hojja bajadi olode sompottir lubi. Jemen ecche hindu nanakan solede bo. O, lubpanotte do. Jemen ingile bo politics olor no suno. Hone hare gobe, hone hi dokke, hi honna bej gom. Buju nijo goma nijo de hone. Manjore gobine gobi nije gom poladon de bege. Hintu jinissan hittey power an pebatte. O, te itere, ite olode hi de? Ta bor bheibore te hotte hoide idu giritti-gun huri do. Punyo hormo ijo guri paribong do. Amar sagor dhon sompot age, punyo hame hame thei paribong do. Na hoide. Punyo do hame paribong, hintu judi nirban lab guribar lai judi sele mane ei jonommot habor lonei loi best obode. Sen hone hoi ene ene te te hi hoide habor loyegoi. Te jokke habor loyegoi ene ene Bippossi Bhogoban Buddhottun dhormo hoda sunine suni huk jadi gurinei margo phol peye, orohot oi jeyegoi. Oi pachchekko Buddho bore tara dan goranar punyor phole. Dan gurinei guri je pratna je gojjon noni, orohot obatte, senotte dan kormo gotte somoyot tumi je mondirot jo, ecche je tumi je Buddho pujot je jo, songho danot je milogoi, oni? Songho danot mililegoi honokkan dan kormo gotte somoyot dan kormo gulle malen olode ekko odhikar ekko kormo oi, ortat bor magi paribar ekko kormo oi, sot pratna guri pare se. Ei danor punyo bole mor bile pholon ok, domon ok. Hintu sigon jinis bor no makko. Bor magile magibade nirbanor bor. Bujjo hodagan? Nirbanor bor magibade. Te te hi gojjede senotte sot nirbanor bor makke olode ei jonommot jadi gurinei orohot oye. Jokke orohot oye ta guro bheibo tare gorot pang guri ani nani tare mane sabujo goregi. Enene hoide, "Bhante, tui do hoide tor iyegan hamorochan, to haman do tui sireyoj. Ikko mui do hoide ghor giritte tangeyong. Ghor giritte tangeyong. Ei grihi halot, grihi halot punyo ektal guri obatte, punyo hame paribatte mui hi golle gom obo, more ekkan upodes de." Te ta hoide, "Tui Bhogoban Buddhotte gondo kutir ekko nirman guri de. Gondo kutir ekko tui jukkol guri de." Te ta hi goillo? Te bhanter hoda sunine suni ene ene ei siyot gondo kutir jukkol guri degoi. Gondo kutirot mane te nije ade jukkol gocchegoi. Sonar, rubor, moni manikko nanakkan mijeni mijei aai de. Sanye dhoronor jokke nahi gorer, gondo kutiren jokke nahi banar, banade somoy ta baginebo hoide, "Mamu, muiyo hoide punyo gurim, moreyo punyo hamibar sujukko de." "Na," hoide, "mui tore hoide sujuk dinei de, mui gai gai gurim," hor. "Gai gai gurim," hoide. Te gai gai goda mane goda se iye mane gondo kutir hoya aro ecche mane bagan tagan nanakkan sajgoj gurinei guri sanye guri te mane dol guri tulle. Te baginebo monone sade iyot ekkan mane hoste sala ekkan dorkar age. Ortat manje duro durottun ebak, duro durottun Buddhore sa ebak, Buddhor dhormo hodani suna ebak, iye jone gora pitit guri ebak, iye jone edo pitit guri ebak. Te sigunore thobar jaga ekkan lagibo. Te hi gojje senolai, ei je mondiro area bidiredi, ei siyot ekkan te hosti sala ekkan baney de. De, siyot mane iye guri parapang. Te yo hintu se hosti salagan ekdom jokjokki guri de moni manikko loi. Rubo, sona rubo loi mane te yo moni manikko loi jokjokki guri sen tuli di. Sibe ai. Te indi ghotona hi oye? Jokke nahi goda iyegan bekkan sara oye, bekkegan lamba suguro age, idokke iye gojje ai. Indiyo sona, indi moni manikko nanakkan sopno rotno egora puro guri goda bije bije thoi dire. Goda bijeye de. Dei, te hi hoide ui se pani huo, pani hubunor se iyegani do ui sonar beng, sona loi baneye beng ai. E sanye guri jukkol toye, sona loi baneye phul, sanye guri goda sajey sajey thoi de de. Ene ene Bhogoban Buddho sidu, iye mane hobor alumi logoi, ede hoyegoi bile bhante goran sara oye. Te ta beiboyo Buddho sidu jeinei je hoide, "Bhogoban, ei upasokko totte ekkan gondok kutir ekkan jukkol guri di." Te se gondok kutiranot aro abar olode mane nana babotte thum baj, thum bajor phul gaj sedokke goda lagedi, jahate se phulor bajchani Buddhor hiyet bajinei baji mane thum baj nigile para aide. Goda thum baj jahate senotte gondok kutir senor se jinissan. Te ghotona hi olo? Bhogoban Buddho se jana jeinei je doronot thai agegoi, no jai, no somegoi. Te Bhogoban Buddhor monobhabban ta se Orohot bhante bujje. Orohot bhante buji bujoi hoide iye, "Bhante, iyot jodokkani soy sompotti age bekkani daittobo mui longor, tui bana hoide iyot tui to dogotte nirapotta guri thak. Ei soy sompottani rokkene bekkano daittobo mui longor, tui bana suge thak." Sannye guri hor. Te mane sendokkuri holo bile, "Bhante, mane iyot jodokkani jinis padi age ini bekkani mor under-e, mor daitto loi mui, mor daitto ini sana alada daittobo mor. Tor hissu iye nei bhante, tui bana iyot suge thak." Sannye gurinei mane tara pangullo te Buddho somegoi. Te sen haronan hitte ini? Judi manujjon judi mondirot judi jan, eto dami dami moni mukto sot thoye, ei sona rubo ele dara guri thoye bijedi. Judi hono jone judi Buddhore dorson gurinei guri, dorson gora jeinei je settun judi hi hoide sona rubo judi pede anile, moni mukto judi pede anile, aji gelegoi. Eda judi hoide oi, mane Buddho iyot age, sini ekka yo sei no parede, sokke tar mane oporad obo. Buddho proti senokke dhoronor manosikota ragana loi tar oporad obo. Hodokkani khetredi mane dogon ole hi hoide mondirot, bishes gurinei mondirot poja piri hoite ecche nana babotte jinis padi. Dega jai de dogon ole dayokkune hon, "Bhante ei alsi noi, mondirano hajei no parede. Bhante ei alsi noi, iyeni ekka sei no parede, umuk guri sumuk guri" ai de. Jinissan hintu sini oporad oi se asole. E Bhogoban Buddho se jinissan denei de senotte no somelodi. Jokke nahi ede sen hobor peye, bhantebo jokke hobor peye, se jinissan tare bangedi edokke guri hor. Te iyo siyot olode ikkunu ajigale tar daitto, bekkani tar daitto. Buddhor hissu daitto nei. Jinissan te bekkani te rokkene bekkun guri Buddho ole te bana thana. Bhabana guribo, dhormo desona guribo, bhabana guribo, dhormo desona guribo, itturo tam ses. Buddhor olode de. Mane bhantegunor olode muloto se hama se mondirani. Bujjo? Uboni bagiyani bekkani dayogotte, dayogottun gorana dorkar. Te ikkunu hi olo? Goda mane adamanot iye sididi hoda. Jattun jattun mone oi tara mane se soy sompotti ani harbekko sottun. Te pahari, pahara rageye hoyekko, sugidar. Hoyekko rageye. Sugidarun rageye olode, sugidarunor olode hi, tarare sugi dena. Sei moni mukto, ecche soy sona rubo, soy sompotti geni. Hono jone adot duri nile mane nejadok, mana no goccho. Hintu hoilet borele, jabot borele mana guriba. Hoilet bore no nejadok, jabot bore no nejadok. Bana proyojon mote mane ni paribekke. Adot durinei duri ai de. Ene gurinei mane hugum gullo. Ene ene sannye guri thakke, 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 thakke manujjone, onek jone mane dhormo hoda suno jan. Onek jone hi hoide se iyani pede, pede, pede nejan ai de. Adot guri nejan, jattun jattun lage, gorib gorib agon do. Sei goribbune sei moni mukto ani mane nejan. Adamoro onek mane iyani hom oye. Ei gorib dukkigan hom oye. Judi bujjoni dan guribar judi sujug pele malen orohotore, ecche judi paccheko Buddhore, sommok sombuddhogonore dan guribar judi sujug pele, nijor monanor ugure depend gore. Nije judi sapsa monne judi dan golle, se danor punyor phol honodin mane hom noi, ektal oide, berat guri barede. Ei senotte edar ektalle, punyo phol ektalle, sen olode tar. Te siyot ghotona hi olo? Ekdin je ekko Brahmone bile jeyede, te Brahmone monan olode tar ecche Buddho thengot tole je hoide sopno rotno agon, igun sur guri nejimme. Tar monanot elode ai. Ei jabot durinei ede, ei jabot durinei ede olode hi hoide manje je nejadon, se iye, se moni muktogun, sona rubani je nejadon, harore mana no gore, boronso aro hi gojjede? Aduman gurinei aro degede sidi. Aro manje ni paron para ektal gurinei ai de. Huji oide te aro manje nili. Ei aro aduman oi song gurinei mane tip tippi guri goda iye Gondok Kutiro area bo goda sona moni manikko aro bijei de guri. Hintu Bhogoban Buddhor jiyot nahi thengan de, jiyot nahi hujje siyot Sapta Ratna loi jukkol gojje jiyen, se Sapta Ratnor monigun sigun ei Brahmonye sogot tulle, sigun nibu dede sur gurinei. Se manosikota loi ecche. Se manosikota loi enei ede mane mone mone iye ekka huli bappo ekka jagi utte, hoide, gom nw nido Brahmonye sigun, gom nw nido. Sanye ekka mone mone joppede. Ene ene Bhogoban Buddhore salam gurinei, salam gotte somoyot se Sapta Ratnore te pede pudoi nejeyegoi Brahmonye, bujjo? Jokke nahi nejeyegoi, te hissu do nw hoi. Te Buddho mujunge salam gurinei hor. Hoide, "Bhante, ei jabot durinei manje je sona rubo moni manikko je nejadon, mo monanot ekkayo hoide ekko sojjo biji proman mor holi bappo jagi no hodi, monan ekkai harap noi, hintu ecche ekka sador hoide monan ekka mor ekka hidokke lakke, monan ekkan kamona gocchong ai, sigun Brahmonye no nido, siyen mo monot ekkan kamona ecche de." Hoide, "Upasok, tui do dole hobor pacche o. Tor sompottigeni tor onumoti sara hono jone duri no paron. Hono jone jahate duri no paron, tui senokke ekkan ham guri parot. Tui do siyen hobor pacche na dole gurinei." Te siyen honei oi ede bucchegoi. Te hi gocche de? Bhogoban Buddhottun aro mane hi hoide dan kormo guri guri punyo kormo sompadon gurinei guri pratna gocche de. Hono jonomot, hono jonomot jahate tar onumoti sara tar sompottigeni hono jone, hono rajai, hono sure, hono debedai, hono joggo horon guri ni no paron para. Tar onumoti pele te tattun jodi mone hole te sini jate ni paron para. Sanye guri ekkan te pratna gocche. Dei, ene ene sei Bipussi Buddhor hallo jokke nahi jeyegoi, jana poredi amar ei Gautam Buddho sasonot, Gautam Buddho amolot jonmo loyegi aro. Brahmonye gorot jokke nahi jonmeyegoi, jonmine jonme sidinne goda mane sona rubo, iye, rotno iyeni jeni age ai, ini bekkani jollede. Janye gurinei Prosenjit rajar amolot, Prosenjit raja iye rejjot janye gurinei Ongulimale jonmenei goda ostro sostro bekkani jolle. Thik sanye gurinei ede jonmeyo goda soy sompottiyani, ecche sona rubo iyeni bekkani jollede. De, Bimbisar raja, Bimbisar raja rejjot jonmeyegoi de, Mogod rejjot. Jokke nahi jeye, Brahmonye hi hoyche, mane ede jonmeye, Brahmonye jeye iye sidu. Ei rajare dorson gora jeye. Te rajare dorson gurinei hoide, hoide iye Brahmon ecche hi goda sor sompotti ni jolle hi oi? Oi ni jolle dene? Oi bile Prabhu goda sor hittedi alokito oi jeyegoi. O, bile asen hittei? Hoide bhante, hoide iye Maharaj, mo gorot ikko puo ikko jonmeyede. O, hono hosto obo ni hono sibe loi? Na, na, hoide Maharaj. Hissu hosto no obo. Gurobo sangadik dharmik gor. Sangadik punyoban puo. Tar darai hono jonor khoti no obo. Sette sanjuri jollede. O. Te senotte goda sor sompotti ni jokke jolle do, senotte tare Jotik nang thoi don. Se Jotige jokke nahi dangor digol oye, boyos jokke oyegoi. Boyos onei oi, te tare, te thebatte ekkan ghor ekkan jukkol guri de. Ta age ai. Ekkan ghor ekkan jokke nahi jukkol guri di. Ghor jukkol guri dette lokkene Deboraj Indror ason bile girgiri uri jeyegoi. Jokke girgiri tu ma hi olo, mo asonan honna hari lobatte ecche nahi? Honna mane aro hi Deboraj Indro obo ki nahi? Tatte rinei sene se degede, o, Jotigotte ekkan ghor ekkan tuli dedon, se ghoran manje tuli di no paribak. Karon manusso sangadik guri punyoban, tar punyo bole olode mane sedokke dhoronor ghorot noi, boronso te gom ghorot tha puribode tattun. Ei te hi hojjede? Deboraj Indro sidu nije te lamine lami olode moni mukto loi jukkol gurinei guri, moni mukto loi jukkol eye sat tala ekkan ghor ekkan jukkol guri de guri. Sat tala prasad. Dei, mane o tuli dede. Ei, hedokke gorotte thebode hoj Jotigi. Sedokke dhoronor hotte ai. Ene ene ghotona hi olo? Jokke nahi ghoran sara oye, ghoran sara onei te jokke nahi sot hujjegoi. Hujjenar sathe sathe ser hunedi serbo kolpoturu gaj utponno olak. Ser hunedi serbo kolpoturu gaj. Te aro olode moni muktor iye sonduk gai gai utponno oyon, jigunottun moni muktor hono obab nei. Dei, te sei loge aro paharadar joggo. Joggo mane satto joggo sat hap gurinei. Iye ikko joggo 1000 lo, 1000 bo tar sonyo samanto loi. Te arekko joggo te olode 2000 bo, arekko joggo 3000 bo, arekko joggo 4000 bo, sannye guri arekko bego laccho 7000 joggo loi. Goda bekkan gul gurinei te giri tedo tara prasad-tan. Gat goronde. De, sannye dhoronor gurinei thai. Ene ene hi gojjon? Sei punyoban manucchottei, punyoban mile ekko thoga pore. Sei punyoban mile ekko jene je anilekko de huttun, Uttor Kuruttun ekko mile anilekkoi. Sei milebo olode tattun, tar ekko iye, ekko age, pile ekko age, bhat pile homme ai. Bhat pile ekko age, se bhat pilebottun ekko dibe bhat dile malen, jedokkon song mane bare sedokkon song se bhat no puron de. Nitto bhat nigilon de, se milebo yo sannye dhoronor punyoban. De, punyoban mile, te yo ago jonomo sangadik dan kormo gocche. Te aro olode hide, se loge arekkan tar iye gom hoboran olode, agunot te bhat no rane. Tattun tinno pattor agon, se pattorbo ugure pilebo judi tuli dile mane gai gai sijode. Judi pattoran jolana bondo ole, battun sijjone se, tonani sijjede se. Ei sottun te mane battun habai di ai manuchunore di. Ei sannye dhoronor ghotona. Ta loge loge jara jara tan iguno bekkun senokke moni manikko loi ekkore puro bhorpur. Karon Gondo Kutirot te senokke dhoronor dan kormo gocche de do. O, senotte ei jonomot tar sompottir hono obab nei. Soy sompotti tar hono hissu obab nei. Ekdinye tar sei Jotigor prasad-tanor hoda goda serotte siri jeyegoi. Rajattun mone hotte ek pola sa jedo. Ei Bimbisar raja tar iyede ta abore hone hoi hode mui Jotigor prasad-tan ekka sebatte sang. Ei jotte te mane jeyede sebatte. Sebatte jeyede, jene jade jade somoyot. Jokke nahi mane se doranit lamibar labo raja do. Te dasigune mane janyore attani babidon, iye lamibatte. Hintu se dasigunor pojakkaniyo mane ekko srestir mugodok. Ora puri jik jik sonar bole boron tara yo, ekkore obodro. Dami dami habor sugor. E sibere sigunore mane jokke attan babi dibo, babi dibak, raja siguno attan no dore, ibe hamakkai majonye mokko obo. Sen mone goron Jotigor mokko obo, mone gorine singiri no dore de te attani, laje. Haro jono at no docche bade jiyegoi. Sannye gurinei jade, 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 sattala song uguredi uttonnoi. Ta loge ta atot docche bade jeye de honna, ei Ojatsottru jeye, Ojatsottru sokkene sigon elo. Ojatsottru te mone mone babette, mare ma hoide, baba raja one pujjono, ami raja gorot one pujjono, dokke raja one pujjono, ami dokke gorot no tei. Ede hoide sadharon ekko seboke, sadharon ekko seboke mane edok mane muni manikko gorot thana, janye sona baniye gorot thana. Mui ekka raja udongor, raja udile ei prosattan harilung. Te mone mone babette de. Ene ene jokke nahi uttondoi, udinei udi, ei siyot rajare te mane haddo habi. Haddo habiyeni mane dole guri sona, dami sona thalot thengani doi di. Dami sona thalot thengani doi dinedi, diamond-o thalot iye habe de, kilo payos habe, aro bhat habe. Ene ene hade hade mana hocche, hoide obo hoide Maharaj ittu bara no ejar. Hi hoide majon sip porette nahi hor. Na hoide na Maharaj hoide sip no porer. Enokke haddo to loge jidukkun ecchon, igune bekkune to loge jidukkun sonyo samanto ecchon, oye mane rajar official manuj jidukkun ecchon, igune hoide bekkune je ei haddoan hebak. Hintu jinissan olode tor hoide mane bej hana otte, bej hana obo hoide. Ittun judi bej judi hacche oi, manuje judi bej judi hele ekka gumo alsi dore. O, ei hoide sokkene mor duj obo, ei senotte mana rongotte. Oi, oi, thik age. A hoide iye to mukko nei nayo, hoide age, age. Ei sotte mane ode hona bidire agede. Ei sot jeye. Hoide raja ecche de bo. Hon raja, te raja no sini. Hoide raja ecche de ekkena iye dega goi na. Hon raja hor? Hi raja? Hoide jibe amar ei rejjoganor malik. Jibe amaro malik. O, aha. Hamakkai amar punyo gorana hedokke ekka hame, punyo hamana ekka bej kom oye de obode hotte. Senotte hoide edok dhon sompotti thanar sotteyo amattun bej dangor aro agon. Monone monone babette ai. Ar jada puribo. Oi hudu ei jeye. Te hi gorana goi? Hoide ekkan iye bijon biji de hor. Ei siyot sona loi baneye mane bijon loi, bijon biji der. Bijon biji dette thik sedokkene rajar hiye gorom bappan. Rajar hiye goromo bappan se iye mane ta mukkor sogot bajinei sogani porelli. De. Ede olode Bimbisar raja tare jeyede olode dup sadi diye tare. Ortat sreshti ba upadi dibette jeyede sidu. Tare sreshti upadi dellodi. Hoide mile judi ole mane ekka buddhi ekka hom or, milegunor monani ekkena mon sigon. Te monorotte hoide tor sompottini mui horon guribette ecchong. Hoide mor toma sompottini mottun no lagibo, mui toma sompottini lobatte no ejong. Toma dokke majon manuj mor rejjot dorkar, rejjogan dole guri salebatte, projagonor suk dugot tenga poije jokke nahi iye lagede obogoi, lage, se lokke toma dokke majon manujottun sahajjo sombol lage mor. Haje tomar sompottiyeni mui lobatte no ejong, no anit hor. Se hoda hotte ai. Te Jyotige hoide noi, hoide Maharaj sen noi si hor. Sigonottun dhuri te ejo song iye batti alu pujjono no dege, agunor alu no dege. Te aguno do bhat rani no pare. Tui hoito iye sera gaborot thaj obo. Oi, oi. Sera gaborot thange hor. Hoide mane tara sidu sera gaborot pujjono no dege. Ei je muni manikko jolonde, ei se porot thande tara jabotiyo. Ei senokke porot gom jan, ei senokke porot thande tara. Agun totally nei di tara gorot. Ei senotte aguno por ecche hi gorom, gorom bappan ekkai sojjo no oide. Sanye hi hoide punyoban. Dei. Ei sot rajare satto iye di, mane mukto di. Jate goda jolile guri thei pare goi rajayo. Sanye dhoronor punyoban. Se hi hoide Jyotik sreshti, sittun duri te sreshti oye. Te ebong ta mokko. Dei, sanye dhoronor punyoban manuj te. Oi Bhogoban Buddho jugor moddhe senokke dhoronor hoyekko sreshti elak Buddho amolot ai. Jemen ei je Mendok sreshti elo, Dhananjay sreshti elo, Onathpindik sreshti elo, ei Jyotik sreshti elo. Arekko olode, sibe olode Jotil sreshti. Siber ghotona hidokke dhoronor hom mui tomare. Ekdinne ikko muni rishi, muni rishi ikko akash marge uri jar. Akash marge uri jatte thik sei somoyor moddhe ikko sreshtir jiye mane jandalabot elo. Te sibere denede se milebore monot purinei jandalabodi sumi mane mileboloi songsorgo guri guri jiyegoi. Dei, jokke nahi mileboloi songsorgo oya jiyegoi, dekke gi dasibo. O ma hoide iyen hi olo? Okko je no dojat no hojjor harore. Soda hor de, harore hoide no hojjor. Edeyo dore harore no hoi. Ene ene pedili oye. Pedili onei 9 maj, 9 major poredi, 9.5 major poredi gurobo oye. Gurobo onei oi ekko sonar patrot thonei toi dasi poredi hoide ibe bajei de hoja hor. Te hi gojje? Bajei de goi. Panit bajei de goi di. Jokke nahi panit bajeye, toledi pili dibe mile gatton de. Se mileune mane de uyo ekko iye ejer, ejer, ejer. Hoide sibe mor hor. Se pilebo hoide mor hor de. Se sona pilebo ai, sibe mor hor. Te ta loge arekko mile de sibe hoide se pilebo bidire jen tai siyen mor sale hor. Nei? Ene ene. Jokke nahi se pilebo hai hure jeyon se, jeni je huline huli sande, o guro ekko age. Ede gurobo yo dabi gore, gurobo mor. Na hoide mui hoyonge bidiredi jen age siyen mor. Pilebo tor iyebo mor. Ene ene tara hi hoide iye du jeyon. Bijerotte jeyon tara bap ma idu, tara bap ma une siyen somadan guri no paron. Ene ene raja idu lumigoi se bisaran. Raja sidu luminei oi, raja te tarare bhag guri dilo. Tui hoide ibe lo, tui gurobo lo. Sanjere bhag guri dilo. Te jibe nahi gurobo pojje, gurobo jabagot pojje, sibe olode Orohot Kacchayon Bhanter sebika. Se milebo Orohot Kacchayon Bhanter bhokti, bhokto. Ekdine Orohot Kacchayon Bhante sidu jokke pangot jeye, se gurobo dekke. Ahi upasika pobi ucche de hor, i bhante hor. Ekko guro ekko peyong hor. Ibe hode dangor judo ole malen tore dan gurim hor. To sidu mane probojje dimmi. Ene ene gurobo andacche one diye bhantere. Dei, andacche 6-7 bojor oyegi diya o hijebe adot guri ibile jar. Jade jade ekko tar iye, tar ekko upasok, je Kacchayon Bhanter upasok. Te sibe dekke, "Ah, bhante hi po pecche de hor. Po, ekko po danot pecche de." "Ii," hor. "Po ekko danot peyonge," hor. "O." Ei gonna hor upasok. Ede ejo hoide boyessan ejo tar hom age. Ei ekka palei de na tui mo pobo. Te dangor ole bhante obo hor. O ha, obo ai bhante hor. Enene te tare sot thoye. Te mane pala suru gorette ai de. Ekdinne hi oye? Te mane bebaro hamotte te judo jagat jar. Judo jagat jatte te sot tare mane ekdinotte jede. Ekdinotte mane jede helle ebogoi. Te sot doganano mal mattagani tare bekkani bujei dilo. 1 bojoror mal sot olori thoye gidire. 1 bojor song mane sini biji biji thei paribo de ai. Iyeni mane iyen edok, iyen edok, iyen edok, iyen edok gurinei guri mane tare bujei di. Bujei dinei di ene ene te jeyegoi. Te jeyede se bije ekku dine se malani bekkani biji biji sedok dok agede gurobo. Tarile jokke lummegi ede doganan saide hali. O ma, hode ar tui doganan ekku dine sacche sacche. Sanyo gorong hor. Ta hi gojjochi? Bechchonge de hor, ar tui biji bette hoye. O ma, oni biji bacchochi, he hor. Te de tenga nigili, surut guri. O ma, o, ei gurobo mui edok bojor, edok din song mane bojor, 1 bojorotte mui anyong ei malani. Ei gurobo ekku dine bijili bido sangadik punyoban obo ei gurobo. Eh? Ei gurobo do sangadik punyoban obo. Oi sulon nahi ekkena tar jot botte elo, senotte tara Jotil na dagon. Ubo olode Jotik, ibe olode Jotil. Dei. Te ghotona hi olo? Ene ene ede se iye bore mane ekko mane ta ajibo. Ta ajibo loi sulon guri di. Ei gurobo jidu jado jatte gome guri hebogoi. Te honodin mane ela bela guri hedo noi, sangadik punyoban age ei gurobo. Sen babine babi, te tare hi gojjede? Ta jibo loi sulong guri di dai, judo guri di. Dei, judo guri de hoide ekkan ghor ekkan tuli di, tumi iyot thago, olo. Iyot tumi thagogoi gurinei ai. Ei se taro thik sanye dhoronor, jokke nahi hujjegoi, hujjenar sathe sathe, hujjenar sathe sathe ta gorana gora puri dobdoba oi jeyegoi. Mane moni manikko loi jukko loi, jukko loye. Ebong ki serunodi serbo taro iye oyon. Ei hi honne kolpoturu gaj utponno oyon. Kolpoturu gajottun jen mone oy sen mane te je habora mone oy se haboran, je haddo mone oy se haddoan te pai. Ebong ki tar das dasire jabotiyo suttun bhag guri dide. Dakke dakke tattun dibe po oyon. Morot po dibe oyon. De. Te emon ki ta goror hai ikko sonar ikko porbot ikko utponno oye. Sottun te hunile sona, iya, mane ekkare hub dibo goyo, sona jurur guri poregi. Senotte ta dhon sompodor hono pora nei. Tenga poijar hono pora nei, sona rubor hono pora nei. Gautama hi olo? Tattun porana hoide te mane habor lodogoi, bhante odogoi mone hoi tar. Ei je bhante obalotte ikkunu mui judi probojje judi lobar loi judi sange oi, raja do iri no dibo. Karon teyo ekko sreshti oye, ikkunu jotil sreshti oye. Majon ole sreshti, majon ole sigunore iye rajai sreshti banai. Ekkan sonman ekkan dede ai. Te teyo sreshti oye. Te ikkunu raja do more iri no dibo. Mo dokke majon, ortat ei rajare sombol guri paron para, sanye majon aro agon nahi? Ei siyen togebatte sonar joda ekko, joda ekkan, sonar luduk ekko dinedi padeye manuchunore enokke dhoronor sompotti hono hittet aro age nahi tumi sogoi jo. Ei sanye guri gutte gutte, gutte gutte, gutte gutte somoyot ei mane hi togatte dokke guri toge toge beradon. Dei, sanye gotte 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 lummondoi Mendok Sreshti goro hai. Mendok Sreshti honna hobor po? Mendok Sreshti olode Dhananjay Sreshtir bappu. Sei Dhananjay Sreshti olode Visakar bappu. Bujjo? Ei je Mendok Sreshti goro hai jokke nahi lummondoi. Ede mane, "Ai, hi togor? Hi toge do?" hodon. Te ede buji pacche bappan, o, igune mane aro hono majon agon nahi, sen tara sadonde. Tara sompottigan loi mane manjor sompottiyani compare guribatte sadonde. Te hode uyo pijedi guri berabo. Se pijedi berade somoy te dekkede ui se Mendok Sreshti hitte sonar mendok bole udonde. Siyottun gai gai sona nigilede. Mendok mane beng pudi uttonde, bajadi uttonde. Seno tar ekkan punyo phol age, mui ecche sen hono din. Hono pholla hono din jodi Visakar sombonde hoda batta hole, tobe mui do ene se hoda honto hoyong, net-ot o dong, YouTube-ot o sen didai toyong. Visakar sombonde se lamba suguro kahini, prai ghonta 2 ghonta lage. Goda bekkan phul guri hodo gele ai, mui ecche senotte se hodan no hom. Aro ekkan se punyo phole singiri udede ai. Te Mendok Sreshti rai de. Ene ene, sen jon dekkon noi, peyo jen sogor sen, i peyei hodon. Te jeyon doi. Oi se dine jeyon. Henjan hor agon. Ode no hoj Sreshti. Tottun bej majon agede hotte. O, bah, saribo sale ar. Ekka monan ekka huji oye. Dei, monan ekkore ektal guri huji oye. Ene ene, sindi do jeyon, aro indi jo hor, indi ekkeredi jo aro. Uttoredi jo aro. Doginedi olode Mendok Sreshti age, tar uttoredi je so aro. Uttoredi di pade olode ekkan lokko koti thekke dami dado ekkan hombol. Ei hombolan loi tumi jo. Hono jone mane hono hini paribar moton agon na nei. Ei sanye guri jade, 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 jade somoyot mane nei, hono jone iye no padon. Lumonoi Jotik Sreshti goro udono sot. Belliano onei oi agun jallon. Te Jotik Sreshti ek durottun dekki. Sigunore dago hor. Hode ar sot hi gorot te dekkong. I hode ei ekkan hombol annye di, ei hombolan hono jone hini ene. Ene bade tole aji jabo. Hi guribo? Ei sene jaletti. Puri peletti. Dogan dale hode onyo jone oleyo sure dagede mane amare hun guri guri nibelai sebak. Atte mane ei dor gore para. Ei sene mane iyen jaletti, puri peletti. O, hodok sen. Hode lokko koti tenga hor. O, te se lokko koti tenga tarare dinedi se hombolan tarar dasi poredi. Dei. Dasi pore jokke nahi di, se dasibo sen penebe hani hani ecche. Hode, "Probu, tui more marile mar, pidile pid, pidile pid, iben more hittey dor, iyen mui hi gurim? Em bak gor jinis piniyo no parim, uriyo no parim, hittey dile tui more iyen?" Hode, "Hi ai iye guri no paribi, tenga balok jani no paribi," hor. "O," hode, "parim sen." Hode, "Tenga balok banecche," hor. Tara olode mane ekkore padol padol dami dami koti tekke jinis padi tara laron, tar das dasigune pojjonto. Dei, sanye majon. Ei se hodaganeo mane igure jene je holakkoi. Wah, saribo sale, o, sedokke dhoronor majo manuj agon jogon, ebar raja more je permission dibo. Ei ekdine raja sidu jene jei rajare, iye, mane, nomoskar tomoskar hobo di ai. Guri gurai hoide, "Maharaj, mui habor lobar loi sange." O ha, sen do uttom hoda hor, ja hor, ja, o ja hor. Habor logoi ja hor. Te hi olo? Habor lobar loi akkedi ikkunu tar goror uttoredhikari hare banebo? Hare se goror malikko bane jebo, soy sompottir malikko hare bane jebo, se jinissan porikke guribatte. Tattun tinno po, se tinno pore sei sona porbottot ekkan hurol loi, ei mane iye, se sucheng bola loi ai, mane maribatte holo. Jokke nahi siyune mane se kodalan majjon, mone hoide jeno pattorot kodal majjon para. Ekkore mane hissu iye guri no paron. Ekka hissu no pare, puro pattor silot pore para, aro don ole agun uttom age. Te dangor bo darai jokke noi, aro sigon pobore hoi, se toledi pobore hoye, majjeng pobore, "Tui ekko mari ja." Te teyo mari jadon, taro sinokke dhoronor. Bego sigon pobore hoide, "Tui ekka mari ja," hor. Te te majjeyo ekka guri hub deyo, jurur guri sona pologe. Te te buji pacche de, o, ei sona porbotto amar bana diya pudo nange. Ei jotte tarare dagi duge holo hoide, "Put, ei sona porbotto jabojibon tumi ibe loi mane dole guri hede pariba. Judo no oyo, bak bak no oyo. Ek loge theyo buccho." Sodot iben olode ei sona porbotto amar punyo phole baja dede, tomattun se dokke dhoronor punyo phol nei jogon, tumi je honotte no jeyo, tumi tino jone tino beye ei sompotti loi mane suge thago. Se hoda hoye, se hoda hoi ai te te habor loyegoi. Dei, enene habor loneyo, habor lone loi hub olpo somoyor moddhe orohot oye. Dei, ikkunu jinissan olode hittei tare orohot obar parami age, eto punyoban, eto hi hoide dano kormor, dan gojje punyo phol age, hittei tare pani baji dilekkoi. Ghotona hi oye boli? Kashyap Buddho porinirban onar poredi, Kashyap Buddho jokken nahi porinirban oye, sei lokkene Kashyap Buddhor uddisse ikko sotto ikko nirman gotton. Dei, sei sottobo banade somoyot uttor honadi sonai ekkan no pulo. Orohot bhantebo sei sotto banana hamot dik nirdesona dete se dekkegoi. A hoide ayen ekko ada age. Ei bhante iye sonai no pulotte. O, obo tumi tomar ham tumi ja iye continue rago. Mui hoide iye gorong. Mane senokke iyette togangoi hotte. Ene ene ikko bannye ikko agede. Ei Jotil Brahmon, Jotil Sreshti sokkene te sot bannye onei jonmo loyede de. Te ekko bannye oye goi de ai. Ei sibe sidu jene je hoide upasok, ei ye hoide ekka amar ekka sonai no pulotte hor. Buddho iyebot banebatte. Sedinne te ta mokkulo hidanne ekkena gorma gormi oye tarar. Nega mogor ekkena mane jaguluk oye. Ekka mubi jalan bajeyonne ai. Gorot do je sini thai di ekkena jaguluk jagalakkani o. Ekka jaguluk jagala oye je ta mokko rakkan ejo song age ontorot. Ta mokko ugure je rak, se rakkan ejo song age ontorot. Se toma Buddho bore hoide panit pele dogoi hotte. Hi hodokka jakka de sibe loi. Ei se hodan jokke hoye, panit bajei dogoi hoyede. Se Buddho bore hoide panit bajei dogoi hoyede. E ta mokko hoide, "O tui hoide mo ugure rag, olo rag." Hoide se bhante bo tore hi hor, Buddho tore hi hor? A tui sen dokke guri hitte hoj? Oyo, hora sen do mor birat bul oye. A more hono jono tara hissu no hodon, hissu ekko ba Buddhore hene mui sire holung. Ei jot ekkore bhante bo sidu bile salam guri hocche, "Bhante, more ekka homa gor. Mor birat bul oye, mor birat iye oye." Sen dokke guri mane hotte ai, birat ekkan bul oye. Hoide upasok, tui do more hono ekkan iye no goroj, hono hissu ekkan oporad no goroj. Hamakkai jodi tottun jodi mone dile jodi hole tui ekkan ham goroj guri paroj, hamakkai jodi amare bol dibar mone hoi de oi, tui ekkan ham guri paroj. Uttoro honadi se iye mane ekka sonai no pulotte tui sot sona ekkan di parocche mone hole, te aro olode ui bego uguredi sot ikko phul, mane sonar phul ikko dinedi sot iyebo bojana. Mukto ekko bojana, muni mukto bojana ai. Te se haman tui hoide mone hole guri paroj. Obo, obo, bhante hor, obo. Se hoda hor de. Ei sini bekkani jukkol gojje, jukkol guri uroi sini mane bojibatte jadon. Ta pobore hoide, "Put, mui hoide mane Buddhore ekkan bojong hoda ekkan hoi jeye mor. Oro, ei je bhante mujunge, oro bhante mujunge ekkan Buddhore ekkan bojong hoda hoi jeye mor. Hoide mammage para je hoide ekka prayachit gora je." ekkana hoide prayachit gora jai hotte ai, hoide je mo loge ibo ekka bojei diyoi. Se hoda hor. Tore mui no hong hobatte. Te hotte, dangor pobe hotte de. Tore honna hoide singiri hobatte. Mui do hono tore singiri ho no hong. Tui gojjoj bul, tui gojjoj duj, tuiyo gollo ja. Somodan. Se hoda hone te no jai. Te sigon pobo se toledi maccheng pobore ujolelo. Sibeyo thik singirinei holo. Oh, no parim, ar mo sini alji gore. Teyo no jai. Bego sigon pobore jokke nahi hoye. Ah, baba gojje mane je muiyo gojjong. Bappo je podedi jai, pogunor olode se podedi. Aje baba gojje mane mui gojjonge sen. Ei te mane ta bo loge jeye. Bol diye ai. Ei siyot di appude milinei mili hide se jeni nahi sona no pulor, sinde sona pat bejei dondoi. Te aro hide jiyot se iyebot sukkot ekkore main tukkon debo Changmagune. Ei siyot se pullo bojei dilakkoi, muni mukto sot gojei dilak, durottuno jate duk jokke guri dege para aide. Ei se punyor phole ei jinganibot, senotte taratte se sonar porbotto bajadi uttede. Bana di appude pane sotton senolai. Te hitte pane bajede, bajede hede? Ui hoide toma se Buddho bore pane bajedogoi hoyede. Ei senor phole. Manjeni mu age do, jare jen juban se hodagan hon. Senotte je hoda hode yo ekkena sibil guri hona dorkar. Tui mone hole bicche ja, mone hole bicche no ja, hono hojok hojak nei. Jodi Buddhor uguri, dhormor uguri, songhor uguri, ma babor uguri, borjonor uguri, ecche hi hoide bises guri ma babor uguri, te hi hoide orohotor uguri. Jodi senokke dhoronor jodi obosobdo jodi bebohar jodi goroj, gujo pore sini. Hono rehai nei. Orohot obar parami. Theleyo je gujo porede sini. Gujo porede. Sat jonmo song sanye rune te hide. Pani bajede hede, ede. Se hodagan doi. Sat jonmo song hire pani bajede. Obago ke bajede nodi tare. Eyo do oye bajede nodi. Eto punyoban manuj. To bajede nodi tare. Ise guri so. Dei. Te ene ene, hintu mane tar punyo pholan te baji jai de jai. Te ami judi senokke dhoronor nana hotte hoda batta judi hoi de, punyo hormo judi no guri de oi, amar obosta hi obo bile mone goro. Amar do hoda hoide monir hono sibil nei, o, jare jen jobai sen hoi. Mane hodar hono lagam nei. Jilenot ar nei do. Je dokke mane mone sedokke benga honga oi. Ar horar nei jil, ei jenotte huju hulu palle baj madidi. Hintu asole hoda hode ye olode ekkena babi sindi gurinei guri hona dorkar. Jahate bor hoda hono jai, jahate bojong hoda hono jai, jahate ei mondoi pap kormo sristi noi. Sen hub husiar thana dorkar, husiar guri ragana dorkar jilenore, monore samele ragana dorkar. Ghotona hi olo sei poredi? Sei poredi ghotona hi oye? Ede do mane orohot oi jeyegoi. Iye bo ai. Te do orohot oi jeyegoi Jotil, Jotil Sreshti. Te indi Jotik Sreshti. Teyo hi de? Taro mane bhante obar loi mone hor. Te teyo ei ghotona hi oye indi sokkene Debodottor ku prerona loi, ku solla, ku buddhi loi. Onek jone honne bujoni, gom manjor loi song porana, Buddho hoyede, bojong manjor loi song no porana. Bojong manjore, osot manjore seba pujo no gorana. De hittei omodo pujo gora hubu didonne tara do nole. Ede Debodottor pujo gora hubu diloi Ajatsotru ta boro hotta onne raja utte. Sigon thakke tattun ekko uddesho olode Jotik Sreshtir prasattan horon guribar, tar mane hari lobar loi elode nonei. Te ete hi senottei sei dappan doi te tar rajprasattanot akromon guribatte jeye. Iye ai. Ajatsotru raja, raja udine. Ene nahi jokke nahi jeye, jene jei, se joggogun agonne tar duty-t. Ei june bekkunore supply, tar sonyo saman dogun. Nei? Tar sababo te dene de, o ektal sonyo loi Jotik Sreshti amore akromon gora ejer, se dore jeye mondirot. Mondirot jeinei je saide Jotik Sreshti age boide, "O raja, ai, ai," hone ekka ta bujok guri utte. Te hobor no pai Jotik Sreshti. Bujok guri utte, o hoide, "Maharaj, ai, ai, bacche, bacche." Hoide, "Ma, tui do ekka hom noi o. Sonyo saman to bejei dida, hoide aro nijedi guri agocche de iyot. Tui nodi dok guri aro mor loi acting gorotte." Ede no bujer, hi de hor Maharaj. Hoide, "A tor hoide goro sero paladi hoide sonyo saman do thone toi aro iyot nijedi guri agocche de." Ede monone sinde gullo, hoide Maharaj tui hono mo goran akromon guribatte jeyon nai? He, hoide jeyong. Mor onumoti sara mottun mone no hoye guri, mor soy sompottini hono jone, hono jone hari loi no paron de. Jemba raja, raja ode sat no paron de hari loi. Tattun monone ekkan uddije rak, mane raja mujunge sedokke dhoronor hoda hotte. Hidokke hoda hocche tui, hidokke hoda hocche hor? Se hi hoda hocche tui? Mane jidutte hoda do siyen ekkan o. Ei sot tar mane paccho angulot, iye, 10 angulot 10 andik agon. Nana obotte muni muktor andik. Hoide Maharaj, ittun tui je hono, hoide jibe mone hoy sibe tui hai, poi lo. Mone ole bekkun lo, judi poi paro lo. Angul undi. Iye, Ajatsottru rajar sangadik bol elo taro. Etto bol hiji tani selode. Ikkoyo poi no parlo se andikkun. Ikkoyo poi no parlo. Jeredi oran honeyo olo guri age. Hoide Maharaj, to iyegan de, haboran de, ekkore bijei didi. Haboran de. Ei sotte iye mane Jotik Sreshti jani angulun iye gocche yo, jacche yo, bekkun saat guri polakke. Iye saat Maharaj. Hoide sen hene, ei hotte. Jehetu te hitte sen hoyede, jehetu te ui se iye Bipassi Buddho amolot Gondok Kutiran dan guri moni muktagun arene are mon sigon oye debo. Sot te hoye debo. Buddho tara buddhi sigede do, ei jotte pratna gojjede, tar onumoti sara hono rajai, hono debedai, hono sure tar projani horon guri ni no pattak. Senotte rajayo no parede. Ei siyot Jotik Sreshtiye hi gojje? Bhogoban Buddho sidu jeinei je, te teyo probojje loyegoi. Teyo habor loye. Enene habor lolai. Te teyo jadi gurinei, teyo orohot oi jeyegoi. Te jokke nahi bhikkhu oye, bhante onei ta mokko, aro debedagune tare aro ta gorot tare barei donnoi uttor purot. Akash marge nineni. Ede huji oye. Hoide, "Maharaj, mui bhante obar lai sang," jon hoye, ede huji oye, gom oye, gom oye, hoide, "Ogoja." Teyo bhante o rajta prasad tan mor obor, main raj prasad sen banemme hotte. Jokke nahi te habor loyegoi, ede mane Bimbisara, iye, Ajatsottru raja huji jeye. Prasad tanot jeyede. Mane sot horon guribatte jadi. Jeinei jei, sot te jeinei saide, te indi te habor lonar sathe sathe raj prasad tano, ei mane tar sei Jotik Sreshtir prasad tano gai gai bilupto oi jeyegoi. De, gai gai nei oi jeyegoi. Haron ede indi ecche de do. Ene ene dhyan chorcha gurinei guri, teyo jadi gurinei orohot oi jeyegoi. Ei ekdinne bhantegune, hintu abar ekko loge noi de, judo judo guri. Edattuno se hoda bijor gocchon, odattuno se hoda bijor gocchon. Hi hoda? Accha tui, tor de hoide mok age, puo agon, eto ekkani soy sompotti irinei je. A gome ekkena tui jone jokke sini iror, sokke tor gome ekka lub utponno no oi se. Gome ekka sin no pore se, se soy sompotti ani Jotil Sreshti bijor gurinei. Jotil Sreshti jedokke guri uttor di, Jotik Sreshti thik sannye guri uttor di. Tattuno singiri bijor gocchon. Eto mane tor hoide Debokonya uttor kurur mok to. Eto Debokonya peyoj. Te hoide eto mane muni manikko. A gom sini tor ekkayo mane sin no pore se. Jokke pele ejor. Na, hoide sin no pore. Buddho sidu mane jeinei je honnoi de tara, mane mije hoda hodonde parapang hotte. Ei sot Bhogoban Buddho hotte, je manucchottun prokrito bhabe gyanan thai, soy sompotti joto kichu mulloban ok na keno, tara ei jinissen degon, ei soy sompotti ibeni olode jotokkon song poranan baji thai, sotokkon song bana bana. Jodi muri gele ei soy sompottini ekkano loge ni no pare. Ebong ki moronanottun ei soy sompottigeni harore baje ragei no pare. Haje senottei ei soy sompottir proti tara lub lalosa no ragan. Jotokkon song tarattun beboharot upojukto, sotokkon song bebohar guribekke, hintu siniloi asokto onei nijore nije tara dugot no pelan. Jarattun gyanan thai. Senottei pondittune, gyanigune jonmo jonmantore tara sei soy sompotti, dhon sompod, sona rubo, hire manikko ibini tara tiyag gurinei guri tara hide probojja dhormo lonei loi tara sonnyas dhormo lonei loi, probojja dhormo lonei loi nijore nije dugottun uddor gocchonde. Ami do sei sompottini pele huji oi disi o, amar sini nitto lage. Hittei, haron amar sini obab do, senotte lagede. Tobe jinissan olode hi? Jinissan olode sannye dhoronor jodi mane opuronti sompotti pebatte jodi sele malen amaro khulo mela monno dan gora poribo de. Tui judi guni guni dan goros, jonmo jonmo guni guni ha poribo. Khulo mela monno judi dan goros, khulo mela guri bhog guri paribi. Ar judi holi mone dan goros, ei ecche nene, helle nene, obe goi. Dan otto bana bana mondirot dena thai noi. Jare dan gotto sot, dan oi, dan oi de. Dan judi gollei punyo oi de. Gorib gorib manuj agonde, igunore di para jai. Sere sere tumi no dego ye. Ei je de posu pokkore pojjonto dan goron. O, ei siyen olode ebade. Haje ei manob jinghaniganor moddhe ham oroj guribatte, nangor chorcha guribatte olode sei punyo pholani dorkar oi. Dei, jotokkon song ekko manujor ei songsaranot thai, te olode sini loiyo te suk bhog guri pare. He, hintu ei jinissan hintu asol nirbanor ham noi. Nirbanor ham jodi obatte ole nirbanor asoron gora puribo. Sinire bekkanire iri ja puribo. Bekkanire tyag gora puribo. Senottei dan gorinei guri olode oktotte bhabona gorana dorkar oi. Dei? Nirbanor asoron gorana dorkar oi. Jahate se dhon sompottir lubot purinei puri, jodi mane grihi gorot jate bana no hei. Senotte ei dokke dhoronor guri bhabona chorcha gorana dorkar oi. Bujjo ni hodani? Ena mui jini hong sini monot thai na no thai? He? Ekdin habor lagibo je ei hodani. Bujjo? Obo, tale bujile olode ecche te itro hoda batta.